ng'ali bagelio asa abantu baitu baburabu constituency na inde burabu constituency ne constituency ya bagusi bonsi p because burabu is a settlement scheme ntagete ko irali bageli kubasaba ekura ekora kiratangazwe 2027 kubasaba ekura ninde ate chinchi enene abantu mbarura amagenderero igo asa abantu bamintu babura buna basabire monge support monge amagoro monge kura elinde elio mba represent in parliament mbuya mono kwa nyiyo irira yaron twarenga iga senator na nyora senator Kibaso High School na ikibakaine na chinche igo nabona natwarari yanda sana ese asa abantu be chinche kiyagera ya chali nere ya bororo echo ega corrupts abantu bane bagasira igo asa abantu baria asiki family kiri kyanyara ko konyora no gwakoko na iri libageri koteba nga kuba pore yane ya bene na inde kuburia chinchi ni chaito ekero project yego koruye skuru chinchi ni cyarigererira baliri gosineri kongurire construction yera nyare gokorwa bagaidi the contractor such that intonyora amakwe kabira yugo kimotwe igo chinchi ni chaito che county na bonta gete koteba nga ekere project yego koruba to korro bakora feasibility study isaine erinde eliontonyora ya chali muneri yabete chinche nonde kabisa kubwatera nabara yabwo ntojito sire gifamilie ekyo asenchere bwenerete erinde eli musigo yibanyorire bwoko eni abamwabo onyare ko omugusuka omuguswake